Hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love, I wanna make you move. Hey, hey, baby, all night long. My song is bad for you, baby, and everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey, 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 baby. Oh, yes. Coming to my life now, my darling. Hey, everybody stay with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go. Hey, ladies and gentlemen, let's start rocking it. Here we go. Say hoop-a-ba-loo, so shing-a-ling-a-loo, say dance, set a spot for you. Said a hoop-a-ba-tango, ba-ba-ba-ba-tango, ba-ba-ha. Ooh-la-ba-ba, we gonna take it to the mama, got it, got a ba-ba-boo, ba-ba-boo. Talk to my mama, guess I said I get a bum. What I got, mama, they got bum-bum. Yeah, yeah. Yes, you know it, I'll just tell you the shoes are clap and dance when the man gonna get it, ba-ba-boo, ba-ba-boo, ba-ba-boo. Pum-pum. Hey, it feels good, baby. Hey, I need you more, darling. You gotta do it now. Don't wanna kiss me now. Oh my God, I'm feeling good, feels about you. Hey, everybody, party, stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you more, darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel when you take my heart. So get me dance. Now don't you get much of the old age down about some the war before the other life. Cause you said yes to the 33 like I went back to like a New Orleans now. I'm the gun and Robbie's car show. But the sound settle to my know. Yeah, but you saw the body's down. Tell it what you do without the weather around. Gonna shake, gonna make it go. For the rock shop rockets is a neighborhood. Baba whoop, baba whoop, baba whoop, baba whoop. Diggy, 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 pound. Hey, Yeah, baby. Bebop, bebop. Ah, yeah. Right. Baba whoop, baba whoop. Pum, pum. Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp, j'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle Last Night Disco. C'est une chorégraphie de M. Louis-Charles Perret. Alors, c'est une danse qui est très facile, qu'on fait sur 2 murs, qui a 32 temps. Et on débute avec le pied gauche, il n'y a pas de transition, il n'y a pas de finale spéciale. Alors, on commence avec pied gauche, 3 pas de marche, 1, 2, 3, talon en avant, on recule 3 pas, 5, 6, 7 et on va pointer de côté. Donc, si on refait la première partie, 7, 8, 1, 2, 3, talons, 5, 6, 7, pointés. La deuxième partie, dans le fond, c'est la même chose que la première, sauf qu'on va finir avec un touché au lieu d'un pointé, mais c'est la même chose. 7, 8, 1, 2, 3, talons, 5, 6, 7, touché. Donc, la deuxième fois. Alors, si on fait les deux parties, deux premières parties, 7, 8, 1, 2, 3, talons, 5, 6, 7, pointés. 1, 2, 3, talons, 5, 6, 7, touchés. Troisième partie, on va de chaque côté touché. Côté, touché, 3, 4, 5, 6, 7, 8. On tape des mains. On peut faire aussi seulement, on peut taper des mains dans le fond seulement une fois à chaque fois qu'on fait le toucher. Ou on peut faire aussi une fois, 2 fois. Une fois, 2 fois. Okay? Les deux sont bons. Alors, si on le refait du début, 7, 8,
1, 2, 3, talons. 5, 6, 7, pointés. 1, 2, 3, talons. 5, 6, 7, touchés. Côté. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La dernière partie, ce qu'on fait, dans le fond, on va balancer en avant et en arrière. Dans le fond, ça fait en avant, sur place, en arrière, sur place, en avant, sur place, en arrière, sur place. On voit que c'est seulement le pied gauche qui se déplace. Le pied droit, lui, fait un pas, mais sur place. On balance en avant, on balance en arrière. Sauf qu'il faut le faire en tournant. Donc, quand on va en avant, on va balancer dans le coin. Donc, en avant, sur place dans le coin. On recule sur place face au mur. En avant, sur place dans le coin. En arrière, sur place face au mur. Et on repart la danse sur l'autre côté. OK? Alors, si on le fait du début, 6, 7, 8. 1, 2, 3, talons. 5, 6, 7, pointés. 1, 2, 3, talons. 5, 6, 7, touchés. Côté. 2, 3, 4, 5, 6, 7. On balance, balance en avant, balance en arrière, balance en avant, balance en arrière. Et on repart de l'autre côté, 3 pas de marche, talons, on recule, pointé. Même chose, 3 pas de marche, talons, on recule, touché. On va de chaque côté, 2, 3, 4, 5, 6, 7. On balance en avant, sur place, en arrière, sur place, en avant, sur place, en arrière. Et on recommence. Toujours la même chose, pas de transition, pas de finale particulière. Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called Last Night Disco. It's choreographed by Louis Charles Perret. It's a 32 count, 2 wall, absolute beginner level line dance. So there's no tags and no restarts in this particular dance. So let's start with section 1. We start with the left foot, 3 steps forward. 1, 2, 3, and then you put your heel forward. Then you go back 3 steps, 5, 6, 7, and you touch on the side with the left foot for the count of 8. Okay, so let's do section 1 with the counts 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 2, it's the same steps as section 1, except the count of 8, the 8 count. Instead of touching on the side, you touch together. So let's do section 2, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So let's do section 1 and section 2, which are almost the same. Okay, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 3, you go sideways with the left foot. So you do side and you touch with the right foot. And you will do 3 more times the same steps. So side, touch, touch, side, touch. Okay? So as you do the touch, you have to clap your hands. So it's like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And there's an option to do like once on left and you clap twice. So 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, and 8. So both options are good. Okay? So let's start from the top, section 1 to section 3. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 4, the last section, you do rocking chairs, but you have to turn while doing them. Okay, so you start with the left foot. When you go forward, you go in the corner. So forward, recover. When you go back and recover, you're facing the wall. Then you go forward in the corner, forward, recover, and you go back, recover, facing the wall. So you do a half left turn. Okay, so let's do the same steps with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then you're back to section 1 on the wall number 2. So 3 steps forward, you put your heel forward, 3 steps back, and you touch on the side, the same steps. Okay, so let's do this, all the sections, section 1 to section 4, just to be sure everything's all right. But it's a very easy dance. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And back to section 1. So it's really easy, okay? So I hope you enjoyed learning this dance with me. So take care and stay safe.